Lungchim kitepna hi na pan tau te. Amasapen a dingin, ngainom umtah Bible chang lungchim chang sim dingin serial number 1 kahin kou tai. Luke bung 2 chang 25 apat 26 chan. Athupi: Huina Jesu Tia. Chang 25. Ven, Jerusalem a chun amin Simon kiti pasal khat, midih le houbep tah, Israel kilhatdoh ding ngah jinga um ahin. Lhagao Theng vang. Chang 26. Pakai a kon Messiah amu kahsea kilom hia, Lhagao Theng in aphondoh ding khat hung um. Chang 27. Simon chu Lhagao in huina ahin puijin, dan thua kisai banga, naosen Jesu kin bolpi, ho bolpi dia anu le apan ahin puilut ahin phat in. Chang 28. Simon in naocha chu kipom in Pathen vahchoi jin asei e. Chang 29. Pakai, tua hi nasei banga nalhachapa lungmong a neilhatdoh ahitai. Chang 30. Ijeh inem itile kamit tah in nahuhhingna kamutai. Chang 31. Hiche hi namtin mitmo a gomtuh sa nakoi. Chang 32. Chidang namdang te henga nadeichu vah a kiphondoh a, namite Israel loupina dia nabol ahi, ati. Luke bung 2 chang 25 apat 32 chan. Kipa me. Nupi ti deh he thu hoi dan chu. Pachat um tah ahin. Khosung nute thalheng a man, tunia hi lungchim kitepna pan ahin la ahi. Nupi ho chu phalcha na kahpi thei u hi. Kipa min, serial number 1 in, lungchim chang ngaitah a, hin abang tah a hin sim lhahna chunga, achunga kipa thu avel in kahin phong kit in, abana dingin serial number 2 na kou pei kit taute. Luke bung 2 chang 25 apat 32 chan. Athupi: Houin-a Jesu apui u. 25. Ven, Jerusalem a chun amin Simeon kiti pasal khat, midih le hougut tah, Israel kilhatdoh ding ngah jinga um ahin, Lhagao Theng vop. 26. Pakai a kon Messiah mu kahsa thilou dia Lhagao Theng in aphondoh mi khat aume. 27. Simeon chun Lhagao in houin-a ahin puilut in, dan thua kisai banga naosen Jesu kin bolpeh lou khoh ho bolpeh dia anu le apan ahin puilut lhon phat in. 28. Simeon in naocha chu akipom in, Pathen vahchoi in asei e. 29. Pakai, tua hi nasei banga nalhachapa lungmong a neilhadoh ahitai. 30. Ijeh inem itile kamit tah in nahuhhingna kamutai. 31. Hiche hi namtin mitmo a gontohsah a nakoi. 32. Chidang namdang te henga nadeichu vah a kiphongdoh a namite Israel loupina dia nabol ahi, ati. Luke bung 2 chang 25 apat 32 chan. Kipa me. Nungah hi kipa hi ta. Thim thei thei jing jingin. Serial number 1 le 2. Abana dingin, amani sanga thim cheh dingin serial number 3 na kou kit taute. Luke bung 2 chang 25 apat 32 chan. Athupi: Houin-a Jesu apui u. Chang 25. Chuin veuvin, Jerusalem a chun amin Simon kiti mi khat aumin, ama chu chonphatah le Pathen ngaisatah ahi. Israel te lungmonsah dinga chu ngah jinga ahi. Ama chu achunga Lhagao Theng um ahi. Chang 26. Chule Pakai thaonusa Christa chu amu masanga ama thilou ding chu Lhagao Theng in hetsah aphondoh ahi. Chang 27. Chuin ama chu Lhagao puiyin houin sunga chun ahung lut in, chang 28. Chuin achunga Achungchang chondan dungjuiya bol dinga anu le apa naosen Jesu chu apui phat un, aman akhut in alan, chule Pathen avahchoi in. Chang 29. Pakai, tun nangma thu dungjuiya nasoh hi lungmong a neilhadoh ahi. Chang 30. Ijeh inem itile nami huhhingna kamin kamu tai. Chang 31. Miho jouse mitmu a nangman nalunggel. Chang 32. Chidang namdangte henga loupina kilang, chidang namdangte henga kilangdoh ding le nami Israel te loupina dinga chu, ati. Luke bung 2 chang 25 apat 32 chan. Kipa ume. Bible achang a sei mo sim le kihe ahin. Ahina bang tah full stop comma dan in jui ding le ilunggel bang a hi isimdoh louna um ji ahin. Oimo thei hipon. Serial number 3 jong ahina bang tah in thanom tah in ahin sim men le ama chunga kipa thu iphong kit uvin. Abana serial number 4, Bible chang lungching sim dingin kahin kou kit tan ahi. Luke bung 2 chang 25 apat 32 chan. Athupi: Houin a Jesu apui u. 25. Ven, Jerusalem a chun amin Simeon kiti pasal khat, midih le ahougut tah, Israel kilhatdoh ding ngah jinga um ahin, Lhagao Theng vop. 26. Pakai agon Messiah amu kit kahsea thilou dia Lhagao Theng in aphongdoh mi khat aume. 27. Simeon chu Lhagao in houin a ahin puilut in, danthua kisei banga naosen Jesu kin bolpeh lou khoh ho bolpeh dia anu le apan ahin puilut lhon phat in. 27. Simeon in naocha chu akipom in, Pathen vahchoi in asei e. 28. 29. Pakai, tua hi nasei banga nalhachapa lungmong a neilhadoh ahitai. 30. Ijeh inem itile kamit tah in nahuhhingna kamu tai. 31. Hiche hi namtin mitmu a gongtohsa nakoi. 32. Chidang namdangte henga nadei chu vah a kiphongdoh a namite Israel loupina dia nabol ahi, ati. Luke bung 2 chang 25 apat 32 chan. Kipa ume. Asei lou thi, atam chan hin, amaho jong tam cheh cheh, tin cheh cheh ve. Kipa um lheh jengin, Bible chang ngai tahtah, ahina bang tah a ihin simpeh doh ho chunga kipa thu iphong uvin, abana hin simdoh ho chungin jong kipa thu advance in kahin phong kit in ahi. Tun abanin serial number 5 ana kou taute. Luke bung 2 chang 25 apat chang 32 chan. Athupi: Houin a Jesu pui u. Chang 25. Ven, Jerusalem a chun amin Simon kiti khat pasal khat. Midih le hougut tah. Tha pan o, tha pan o. Hello. Serial number 5, Lungchin chang sim dingin kouna kahin nei e. Luke bung 2 chang 25 apat chang 32 chan. Athupi: Houin a Jesu pui u. Chang 20. Khai, khai, khai. Bilang kitha pat kino. Ni do ko ha che. Kai ni pio ta hung thip do mu tin. Hung kitha pat kit de. Luke bung 2 chang 25 apat chang 32 chan. Athupi, houin a Jesu pui u. Chang 25. Ven, Jerusalem. Ven, Jerusalem a chun amin Simon kiti khat, pasal khat. Ven, Luke bung 2 chang 25 pat chang 32 chan. Athupi, houin a Jesu pui u. Chang 25. Ven, Jerusalem a chun amin Simon kiti khat, pasal khat. Simeon kiti pasal khat. Simeon kiti pasal khat. Simon kiti pasal khat, midih le hougut tah, Israel kilhatdoh ding ngah jinga um ahin, Lhagao Theng go. Chang 26. Pakai a kon Messiah mu kahsea thilou dia Lhagao Theng in aphondoh mi khat aum e. Chang 27. Simeon chu Lhagao vin houin a ahin puilut in, danthua kisei banga naosen Jesu kin bolpeh lou, khoh bolpeh dia anu le apan ahin puilut lhon phat in. Chang 28. Simon in naocha chu akipom in, Pathen vahchoi in asei e. Chang 29. Pakai, tua hi nasei banga nalhachapa lungmong a neilhadoh ahitai. Chang 30. Ijeh inem itile kamit tah in nahuhhingna kamutai. Chang 31. Hiche hi namtin mitmu a gontohsa nakoi. Chang 32. Chidang namdangte henga nadei chu, voh a kiphongdoh a namite Israel loupina dia nabol ahi, ati. Luke bung 2 chang 25 pat chang 32 chan. Kipa e. Jania chu Pakai Jesu Christa hung pen puna val a lhisu um ahin. Tunia hi kipa val a le gogo chu ahina bang a hin sim thei lou hi. Kipa behseh a le confuse ahin, hijongle kipa pemin ahina bang tah in ahin thah sim thah kit in, chunga kipa thu sim jou lou, sei jou lou, iphong kit in ahi. Abana dingin serial number 6 ana kou pei kit taute. Luke bung 2 chang 25 apat 32 chan. Athupi, houin a Jesu apui u. 25. Ven, Jerusalem a chun amin Simeon kiti pasal khat, midih le hougut tah, Israel kilhatdoh ding ngah jinga um ahin, Lhagao Theng go. 26. Pakai a kon Messiah amu kahsea thilou dia Lhagao Theng in aphondoh mi khat aum e. 27. Simeon chu Lhagao vin houin a ahin puilut in, danthua kisei banga naosen Jesu kin bolpeh lou khoh bolpeh dia anu le apan ahin puilut lhon phat in. 28. Simeon in naocha chu akipom in, Pathen vahchoi in asei e. 29. Pakai, tua hi nasei banga nalhachapa lungmong a neilhadoh ahitai. 30. Ijeh inem itile kamit tah in nahuhhingna kamutai. 31. Hiche hi namtin mitmu a gontohsa nakoi. 32. Chidang namdangte henga nadei chu voh a kiphongdoh a, namite Israel loupina dia nabol ahi, ati. Luke bung 2 chang 25 apat 32 chan. Kipa pi, kipa mi, kipa mi. Thim mong mong e. Serial number 6 in ahin simna chu vet le, ahina bang tah in jung jeng le, ayau lha jal jeng in. Kei jong kana kam kadan liu jeng e. Kipa um lheh jeng in. Ama sanga thim cheh dingin serial number 7 kouna kahin nei kit tan e. Luke bung 2 chang 25 apat chang 32 chan. Athupi, houin a Jesu apui u. Chang 25. Ven, Jerusalem a chun amin Simeon kiti pasal khat, midih le hougut tah, Israel kilhatdoh ding ngah jinga um ahin, Lhagao Theng vop. Chang 26. Pakai a kon Messiah amu kahsea thilou dia Lhagao Theng in aphondoh mi khat aume. Chang 27. Simeon chu Lhagao vin houin a ahin puilut in, danthua kisei banga naosen Jesu kin bolpeh lou khoh ho bolpeh dia anu le apan ahin puilut lhon phat in, Chang 28. Simeon in naocha chu akipom in, Pathen vahchoi in asei e. Chang 29. Pakai, tua hi nasei banga nalhachapa lungmong a neilhadoh ahitai. Chang 30. Ijeh inem itile kamit tah in nahuhhingna kamu tai. Chang 31. Hiche hi namtin mitmu a gontohsa nakoi. Chang 32. Chidang namdang te henga nadei chu vah a kiphongdoh a namite Israel loupina dia nabol ahi ati. Luke bung 2 chang 25 apat chang 32 chan. Kipa ume. Athu hoi thei thei jingin. Vetna sima bang jing uve. Than umin. Thim thei mong mong uvin. Abanin serial number 8 jong. Serial number 8, ana go taute. Luke bung 2 chang 25 apat 32 chan. Athupi, houin a Jesu apui u. Chang 25. Ven, Jerusalem a chun amin Simon kiti pasal khat, midih le hougut tah, Israel kilhatdoh ding ngah jinga um ahin, Lhagao Theng vop. Chang 26. Pakai a kon Messiah amu kahsea thilou dia Lhagao Theng in aphondoh mi khat aume. Chang 27. Simon in naocha, Simon chu Lhagao in houin a ahin puilut in, Pakai danthua kisei banga naosen Jesu kin bolpeh lou khoh ho bolpeh dia anu le apan ahin puilut lhon phat in. Chang 28. Simon in naocha chu akipom in Pathen avahchoi in asei e. Chang 29. Pakai, tua hi nasei banga nalhachapa lungmong a neilhadoh ahitai. Chang 30. Ijeh inem itile kamit tah in nahuhhingna kamu tai. Chang 31. Hiche namtin mitmu a gontohsa nakoi. Chang 32. Chidang namdang te henga nadei chu vah a kiphongdoh a namite Israel loupina dia nabol ahi, ati. Luke bung 2 chang 25 apat 32 chan. Kipa ume. Nungah gollhang lheh tin. Aban ahin kisim le, ama sangin aban a pa thim cheh kit in. Hiti ahung thim tou peh uvin, kipapi um lheh jeng uvin. Abanin achaina dinga i ngalal jing u, athim pen, serial number 9, ana kou taute. Luke bung 2 chang 25 apat 32 chan. Athupi, houin a Jesu apui u. 25. Ven, Jerusalem a chun amin Simeon kiti pasal khat, midih le hougut tah, Israel kilhatdoh ding ngah jinga um ahin, Lhagao Theng vop. 27. Pakai a kon Messiah amu kahsea thilou dia Lhagao Theng in aphondoh mi khat aum e. 27. Simeon chu Lhagao vin houin a ahin puilut in, danthua kisei banga naosen Jesu kin bolpeh lou khoh ho bolpeh dia anu le apan ahin puilut lhon phat in. 28. Simeon in naocha chu akipom in, Pathen vahchoi jin asei je. 29. Pakai, tua hi nalhachapa lungmong a neilhadoh ahitai. 29. Ijeh inem itile kamit tah in nahuhhingna kamu tai. 31. Hiche hi namtin mitmu a gontohsa nakoi. 32. Chidang namdang te henga nadei chu vah a kiphongdoh a namite Israel loupina dia nabol ahi, ati. Luke bung 2 chang 25 apat 32 chan. Kipa me. Thil thei mong mong vin, kipa piam thei lheh jeng vin. Kei mark vet dan hi, mark ngo hin kipah soh kei vin. La, just te hui piti pi bang kahe pon. Pi jong le tuni khoa Bible lungchim chang kitetna a pon tho tah le gunchu tah a, thanom tah a pan nei lah nau chunga kipa thu kahin sei in, chule Pathen jong phatthei naboh tauhen ti chu achaina kahin sei ahin.